comenzar con este video, les quería agradecer por el apoyo que me están dando, de verdad, muchas gracias. Ya somos 800 suscriptores y gracias. Bueno, comencemos con el video. Hola amiguitos, aquí estamos en un nuevo video para el canal y esta vez estamos en un nuevo video de pack de efectos de sonido que usa el chéverísimo Daniplex. Y bueno, este pack de efectos de sonido lo creé yo. Y bueno, los sonidos no, pero hice una recopilación de efectos de sonido que usa Daniplex. Y bueno, si quieren que haga una segunda parte con más sonidos, coméntenlo. Y dicho esto, pasemos con el primer sonido. Here we go! Here we go! Bueno, aquí se acabó el video de hoy. En total fueron 44 sonidos. Y si les ha gustado, apóyenme con un like y con su suscripción, no cuesta nada. Y si quieren que suba la segunda parte de efectos de sonido que usa el chéverísimo de Daniplex, coméntenlo y nos vemos en el próximo video. Adiós.